BOOM! E ciao ragazzi e buono di questo video e bentornati qui su Fortnite Nuovo episodio in duo quest'oggi con l'incredibile ritorno di Ekmesa Che dopo tanto è tornato a farci compagnia Dove però questi saranno dei best moment Perché a quanto pare il duo bestiale è tornato Ma è un pochino arrugginito Quindi insomma ci sono state delle complicazioni varie Cose belle andate abbastanza sfortunatamente Come poi vedrete Vabbè non vi spoilerò nient'altro Invito solamente a passare sulla pagina Instagram Che trovate il link in descrizione del bandino tattico che compare qui Vi lascio l'azione e ci vediamo alla fine per i saluti finali Occhio sotto i te Ok una sera Ci sparano dalla montagna Cosa? Come? Dove sei? Sono sotto i te Dalla montagna Occhio Sì stanno a 2.40 su No 2.30 C'è le band medie di te qualcosa? Band mini scusi sì Ok perfetto Mi devo prendere qualcosa pure io Bello Ok Sa 2.50 Stato solo questo eh No Oh Eh ma va Giro A quanto stavo 59 di vita Porca troia maledetta Ragazzo Ragazzo Io sono No io uno l'ho ammazzato Però è andato giù subito Perché mi sa l'altro l'hanno buttato giù tipo loro Mi lasci un paio di mini scudi please Sa uno la torre 3.30 E l'altro non lo so Ma qua c'è un morto Ok morto Eh sta sopra Ammazzato Morto? Eh ma c'è un'altra gente però C'è un compagno c'è Dove sta? Eh non lo so Sento che mi ha cerchinato Può essere sta davanti Dove sta? Non lo so Ma ma butta da terra Sta qua da me Ma ammazza Ma ammazza Sta sopra Sta sopra Cazzo Sta giù Sotto Sta sotto Sta sotto Ma ammazza Ah no sei tu Eh io sono morto Calcolo Ammazzalo please Alza me Alzamelo No Schifo Porco schifo No Ero rimasto a 2 HP Eh rip Rip Cazzo un attimo di pace però Holy shit Bello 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 C'è il vantaggio Calcolo adesso Occhio alla toretta là davanti Occhio che sa venire a lasciar Sali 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 Oh No vabbè te scanna Vaffanculo Eh te scanna Così Ma vai scusa ma non l'avete colpito Quanto gli hai levato un cazzo gli hai levato Oh non lo so ma Quello fa 80 C'è il coso Eh è blu Quindi doveva fare almeno 80 Quelle cose No Più che altro infatti Ma io Beh io I numeri li ho visti bianchi Ma non so se pure te te li ha fatti vede bianchi o no Lo sento Ciao stavo Ah ah Madonna Porco 2 Vabbè ho capito Sì sono 2 Holy shit Vieni qua vieni qua che Ma come cazzo hai fatto Non lo so Un fucking monster Sta dentro la casa Sta dentro la casa Sì a sinistra Oh madonna Ah tu sta sopra No sa qua fuori Mammazza Che dici se andiamo da sto postaccio Che ho fatto altro che morì qua Eh pure da davanti Io crevo appena mi tocca la sei No no Alex no Eh poco du ma dai ma circondati ma cazzo Davanti dietro sinistro destra ma come cazzo fai Facciamo scarro Oh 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 Che amo Ok sta giro lì Ah te ne vaffanculo Non è tanto so sparare anche io figli di puttana Allora che dicevi su quel medikit Che trovo No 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 Holy shit Cazzo stavo diviso Sta sotto di te Alex Ok è caduto Eh no ma l'ho messo a terra Eh sono due Ecco perché C'erano due qua C'erano due qua Ce ne avevo Mi ho provato ad andare sopra Ma c'erano due qua L'ho hitati Eh Oh cazzo Ragazzi stavamo divisi Non è No No Stanno tutte sotto eh Dall'altro lato Ah ce ne hai due dall'altro lato Ce l'ho per tutto Ce l'ho Si Eh quello è Stavamo shot Ma che c'è un'altra vestita uguale Oh ma che cazzo Eh ho capito Dietro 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 C'è un'altra vestita di rosa ancora Eh falla No due Sono due Erano quelle due Che mi hanno fatto a me Ecco perché 36 Hai fatti i pezzi Casa qua Casa qua Jug jug E AR Eh ma io non ha Forza la casetta Non c'ho un'arma Fa attenzione Fa attenzione no Così attenzione Che cosa è successo Il pompa Non me lo devi in quella Pezzo di merda L'hai finito? Da davanti Mi ha sparato Ah ok Ancora Dall'altro 30 Si Si ma non capisco da dove Eh non c'ho i materiali Ah porca troia Come cazzo mi ha visto Merda Questo viene da me Sicuro Sta sta lì Sta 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 lì Sto senza materiali Io calcola Porca Esplosivi slide No Cazzo Morto Mo se ne demonà eh Dai per porto Porco 2 Porco 2 Guardo demonà Eh lo so Ah lo sapevi già Cazzo non mi dice niente Credo che l'avessi già visto No Ero fucking ignaro Ma guardo dobbiamo andà Ma dai Ciao mamma mia che schifo Corriamo qua No porco Tagliare Qua ci crepiamo lo sai No no qua siamo morti già Inutile provarci Però vabbè provammoci Perché pare brutto Tu già hai lo slot per le bende? Si Te ne lascio un metà Oh E dai su Mettete pure voi Questi sono altri voracci Che non sanno che cazzo fa Dall'atica no Vabbè rompe Io sono morto La soddisfazione da ammazzarli Vaffanculo La soddisfazione da ammazzarli Figlio di puttana Bastardi maledetti La prossima volta vi fate i cazzi vostra Vaffanculo Per non da soddisfazione la tempesta Mi son lanciato pure la granata puzzolenta L'hai letto che c'era scritto infatti Cosa? Mitter Mask non è riuscito a sopportare la propria puzza Sì tempesta non mi avrai mai Vaffanculo Oh Guarda chiedro occhio Alex chiedro occhio Stanno sopra di te Stanno sopra di te Sono morto Eeeh M'ammazzo Guarda che pezzo di merdo Ma perché? No io ho ammazzato i due che c'entravano un cazzo Ma vattene affanculo Figlio di puttana maledetto Ehi E non sono mai Non è mai da solo Ehi Oh quanta vive sai Mi sa che rip Ah no No madò Pazzo Uuuu Roba più cura se no eh Da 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 Bello così Easy man Eh Easy Easy mica tanto T'hanno fatto al culo quasi Allora non stanno sparando No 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 Perché sui colpi volanti Ok fermo Fermo che ci stanno pure gli altri due dietro Che hanno rinunciato Ti ho di pure morire sulla sinistra Può essere? Fortifica antono Eh fortifica antono Pure laterali dietro Bello Bello Oh uno v2 Fortifica I mattoni se puoi Uh Alzate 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 Che questo c'è un miraglione Bravo Questo riusci Questo riusci Bello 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 Sali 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 un po' Puro se riesci Eh non dovevi Non dovevi farlo Dovevi mettere solo un muro davanti La Marca puttana No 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 Eh Un'altra volta Dove stai? Ok a te Alex non te trovo Oh cazzo No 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 Dove stai? Dai ti pare che ho peccato l'unico pulvito? Ma ammazza Eh dai L'unico pulvito ho acchiappato Non massacrati Non massacrati un botto Non massacrati tutti bianchi Ho peccato l'unico pulvito Madonna dai Porco Tagliare Stanno proprio in frontale Oh no qua Ce l'ho due qua Ce l'ho due qua Sovrovvimi C'è che arriva Allontanati No No Eh ma vaffanculo Bella Ah sì Madonna Cosa sei arato? È stato un pollo io Scendono Scendono Eh no Madonna T'hanno arato Oh Manco il tempo Di respirare Tocco due Tocco due Eh ma vaffanculo Mi metto dentro Mi metto dentro Aspetta Che dell'utilità Ma ste case Sono ancora da un'occasione Facciamo a loodaleo Vabbè ci abbiamo tempo Oh c'è gente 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 che arriva Una terra Aspetta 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 Ok Bello Perfetto Vedi tu non ti vuolvi manco fermare a lootare Guarda quanto cazzo abbiamo lootato Beh hai visto Ok mo se ne potremo pure andare però A quelli sopra la montagna Una terra Preso? Si Coprite Bella Ma noi sono andati a quello da solo Andiamo Si stavo venendo anch'io Oh occhio Morto morto Oh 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 cazzo Do sta? Cazzo No cazzo A me mi ha fatto una trappola Non so tu Alex è 1v1 No è 1v1 perché 1 sta a terra No sta no È 1v1 un po' cazzo Guardi Ce l'ha fatto a me Se no Eh no ce ne sta un altro No No A me mi ha fatto a me Grazie a tutti.